Gapura belok kiri Ada ya. Wes. Wes lurus Ada betul. lurus lurus belok kiri belok kiri ada masjid lurus nyampe keren parkiran gini anjing ke parkiran dimasukin aku lurus yang negara tuh nih bu jalan lurus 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 lah lurus lurus belok kiri belok kiri lurus masih lurus terus belok kanan pohon ambon belok kiri jembatan belok kanan lurus lurus masih lurus masih lurus masih lurus jembatan besi lurus masih lurus masih lurus nanti ada beko lagi ngerok kali biar lebar biar air jalan sebentar lagi nyampe kurang lebih 5 menit ya bendungan pertama ini bekonya lagi ngerok lewat jembatan ini belok kiri kiri
belok kiri. Ada jembatan dua bambu. Ada jembatan juga lagi. Jembatan lagi. Di Jampang nah. Kok di situ ya? Di sini mama. Belok kiri. Masuk dari kandang bebek. Loncat aja. Ya, loncat. Bebek. Video detail kalau nyasar makanya. Oke, sudah nyampe di lokasi. Rundenya. Udah sampai gubuknya nih, gubuk Mang Ius. Ya. Sampai. Ini rutenya. Ini lagi buang hajat dulu. Lurus. Oke, dari sini naik. Dari atas saja naik ya. Oke, lurus. Oke, sudah sampai. Ini tempat Empang biasa mancing ya. Sudah sampai. Terima kasih.